Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ene dui ek din zase golot ola ma gil goiya. Enettu amor Accá báiyore zase attack goredde manúic uggwá siken cá diya. E manúic indira boka boki goille kene bo hotá bodda bodda hoiyór bái ene kol. Tuáñra koum ammatte dui falta goriba niya. Dui uggwá manúic asé mori furiyore. Hé? Ke ekka dhalani goriba, ke ekka dhalani goriba. Kene fuisa hár buli hoiba? Fuisa no háile tor kin tui tu asó na, siken accá hodi tar homot diya. Tuáñra Sheikh han, zase ki nam buli hoór, leader gorer, ba zase Ataullah sáb ezzon baade ar kinore hode hácon no gorer, fácon no gorer. Kella baade kol tuáñra bái ene kol, hotá bodda bodda kella goredde guzuri guzuri ore. Koumore bukot loibo de no zani. Tuáñra fohór kella goror. Fohór zune maijor thengot tole giyói goi no ne? Nizor nizor añçur tole holla kella di báfi za asó na. Amon Accá ye thiañ háiye, folana ye thiañ háiye, uti háiye. Tui hontú de guzoró de hono hobo? Ki Saudi Arab ttu ki Bangladesh ttu? Naki Malaysia ttu? Siken accá hodite. Agagura kella oindara dodde. Tor bútore dui uggwá manúic asé naki, bonir zamai asé naki, hala zamai asé, hono hobo? Tui lere ente fohór kella gorodde. Hé, koumor dui falta kella banodde re. Hé? Hássare ekka meherbani gorí bodoli fela, bodoli fela. Dhema gorí fira fela. Tui dehón ne, hodún ma boin e galgune bengmor zoriya hodún ma boin hoto hoto giyé dehón ne. Hal mon ni inolla sinta goijjó, tui fuisalla sinta gorodde. Amon Accá fuisa hái sinta gorodde. Suddir goru sudar fuain ol. Suddir goru suda mane kol uggwá mas maicor dam óibo ne? Amon Accá hodún fuisa hái faribo? Hozone fuisa di faribo tare? Hé? Tui tar fuisalla, fuisalla, fuisalla. Fuisa fet baijje naki, tammattú fet baijje naki, tottú fet baijje naki? Siken accáre dis hóbor gán. Eça suddir komol. Eça suddir komol, hono uggwá insan gom hotá hoi no faribo. Bana fuisa háiye, fuisa háiye. Tor fuaindore dhaktori banadde bidece eng ói, koumore dui falta gori gori. Hé? Koumor mazé, amar koumore kela mazé bazar tulodde. Matá gorom gorí féla ar. Guñça ekka dóri, guñça mondu dóri, e matá de, e matá sá gorí, ze zul gorí féla, to ahol no ne tuáñrattún. Bana mone sai tiya háiye, folana tiya háiye, uite tiya háiye. Tui hotiya háiye se no hor kela. Tui hotiya diyo zoma gorí re. Tui de Allattú no fabi de. Tui tiya dis buli hoile. Tui hono amar sáte fabi de ne? Tui amar sáte tui hoiyé de ne? Amar sáte tiya tul. E hoiyé ne tui? Tui amar sáte kengori kuñça magibi? Matá ma hono gu goille ne? Íte maincé to baf dhaki, fot dóri, are bái dhaki ore. Íter zumbo, ítar gorib maincóre ekena kuccí ók, ítar faijjar ók, ítar to zare kon lage, zattu bái tuaiyóre de diri. Ítar ehóno ki zimma de diyé de no to. E amar accá ehóno tu mor hosottu no, amar accá bái tu tiya tulse na, ar lage kessú eno no hole. Íte maincóttu fot dóri goli ore endilla gori de diri to, to dilor mar komolla bor rahamot asé na ne? Komolla fuisá di no diyó, komolla bout guzorot asé, beci dekí nai. Tui ze guzora guzori uçé sikinne hoó di tiya. Íte to hom farar hon óibo? Íte mondu hom farar naki buzi dongor? Gola farar guzorar. Tor babur dine tiya háiben gori ore. Suddir adá na maincór fuzzi ain okkol. Corom no gore ne tuáñrattú? Hotá ine hoó di. Suddir biya hoila maincór fuain okkol. Suddir natan kurur fuain okkol. Haram kurur fuain okkol. Lanni cúmma de añárattú de matá de gorom óiye fúni ore, wasama hotá fúni. Amar ecá, amar ecá, oi guzorar, cóor dhikka. Sudir biya hoilla maincór fuain ókkol. Abasor ekka cúñço goris na, koumor bútore golsa na, koumor bútore dorot bonda hása na. Duniyar háijjar fucá Alkanottú Moge há felar, Bormaye há felar. Sudanir koumor ín no dehós tui. Ítar forane tui guaicce zindigi mai gua biya gori no fare amanicca. Tui amanicca, amanicca hoi foran de tiya hái hoi re. Guzor uça, sudir biya hoilla maincór fua. Akkol sára maincór fua, ki maincór fua hoi? Ó bazi, añí ki hoitam de, mukóttu de ar kessú hoibolla de, zu no dehó amar. Guñça de agura bonna gori felar. Mondhul elahar, buzlom elahar manúicore. Amanicca tiya hái guzor de kella. Íte bole nam bole Ciken-icca, amanicca hoó de. Añí de no sini manúic ítare, abas gorí de no fúni. Ki goddari gola sa zai? Há? Hoçé façe façi ó duggúa mani dola gorí faijjé motor. Ende goddari, ende goddari, ende goddari. Allar futalain. Ahol gorí saiyén né, uggúa fuaindor dam. Uggúa fua moto moto fundottú gas gola di dulonor fuaindor de. Nazi gasor siyol diyóre bañdí diyé de, uggúa fuaindor dam tui di faribi né? Há? Hotár uor, hotár mancóre zase ga gorom gorí dódde, amanicca tiya háiye de, fol na háiye de. Kellan goré de hánna sun. Meherbani gorí hotáre uor no hoiyó, gom no. Buijjón né? Hotáre bicí uore no zaigói. Eddur uore no zaigói. Maincór loi górot gorí no fare, farat gorí no fare, sutiyai. Wasa wasa sutiyai górot de né. Bái dagiyóre, bada dagi, hakku dagiyóre, añáráre de bona dibi, aró ducmoni kiyólla bana de. Kiyólla ducmoni bana de homot de. Añí ehón amaniccaré sini de no, añí Ciken-iccáre sini de no. Hotá mazé cúndor no lage, gom no lage, añárar koum dui fua ói zaibo né, gorom deháile, fohór deháile, maincé ki hoibo? Koum ín sasé na, aijja edún duk faidde de, ehón buzér né sasé na. Te durir bái, lain nicir mazé, biya dui maf gorí diyo. Gurur bái enekkol. Kessú buzón né, tuáñra ín bafon né. Yar agottú mate fúnnilam. Ezzon ezzon zodi ada mari ere bukot loibo. Hé? No, ata hoite sasé na, amanicca tiya hodún faiye bole tuáñra faiye na no fo. Amanicca bái India no goris, tui ere tiya faiye, tui tiya mo diye di, muham somman no fose. Buijjó né? Hoçé zobin háijje, hoçé boni háijje, hoçé zobin háijje. Guri guzoror. Ki goddar ói giyói tora engori? Zindigi faiyé né, endilla goddar zator bútore goddar óile zindigi mazé dec faiyé né ara? Mori fori ar ki hawa manúic asé? Ei iín Allaye, iín óile munafekor zaga duniyar mazé nai de hobar nai yián. Cingara nece hobo de. Eddúr iri bái, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.